Lah, nèka sareng Nabbhi Adam sè Ummu Hawa nèka dhâri pèrak polana èparèngè jhudhuwân langsung èhubungnga, artèna langsung èkapolonga. Bi' Allah ètegghur Nabbhi Adam, "Bârântè', jârèya bâdâ atorra. Bâ'en ma'lè sesuai bân kamanossa'anna, artèna ma'lè berhubungan lakè binè rè sè manusiawi." Kadhi ponapa carana? Kodhu anikah. Nah, mangkana nikah-nikah syariat sè partama sè èparèngaghi Allah dâ' ka manossa. Èpanikah sareng Allah. Bâdâ mas kabin, bâdâ. Napa mas kabinna? Èpakon maca shalawat dâ' Nabbhi akhir zaman, Nabbhina kaulâ bân panjhennengngan, sallallahu alaihi wasallam, saonjhu'na nyabâ 1000 kalè. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى إخوانه وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Para masyayikh, para tokoh masyarakat, hadirin undangan sè samè molja. Pertama, asokkor dâ' ka Allah, neng è pagi mangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mè-samè kèngèng idin bisa apangghi è dâlem kabâdâ'ân bârâs salamet tor bhunga, mandhâr moghâ bârâs salamet bân kabhunga'an panèka terrosa èrejhekkèyaghi sè langkong samporna. Mator singkat, nèka sahibul hajah nyalamettèn pernikahan Muhammad Zuhri Ramadhani sareng Iklimah Wataniyah. Pernikahan panèka syariat sè pertama sè èparèngaghi Allah dâ' ka manossa, ghi panèka Nabbhi Adam ala nabiyyina wa alaihi shalatu wassalam. Ponapa ma' bi' Allah Nabbhi Adam panèka èpanikah? Karena odi' neng è sowarghâ, Nabbhi Adam nèka ta' tennang kaodi'na. Kan sadhâjâna èkaonèngè sareng Allah. Coma Nabbhi Adam arapa engko' ma' saperte ngambâng. Padahal pon neng è sowarghâ nèka. Maka bi' Allah, karena èkaonèngè sadhâjâ, pas tolang roso' sè kacèr nèka bi' Allah èpondhut, èpadhâddhi orèng binè', ghi nèka Ummu Hawa alaihassalatu wassalam. Lah nèka sareng Nabbhi Adam sè Ummu Hawa nèka dhâri pèrak polana èparèngè jhudhuwân langsung èhubungnga, artèna langsung èkapolonga. Bi' Allah ètegghur Nabbhi Adam, "Bârântè', jârèya bâdâ atorra. Bâ'en ma'lè sesuai bân kamanossa'anna, artèna ma'lè berhubungan lakè binè rè sè manusiawi." Kadhi ponapa carana? Kodhu anikah. Nah, mangkana nikah-nikah syariat sè pertama sè èparèngaghi Allah dâ' ka manossa. Èpanikah sareng Allah. Bâdâ mas kabin, bâdâ. Napa mas kabinna? Èpakon maca shalawat dâ' Nabbhi akhir zaman, Nabbhina kaulâ bân panjhennengngan, sallallahu alaihi wasallam, saonjhu'na nyabâ 1000 kalè. Adhu, mon pas mangkèn, pas andi' mattowa, "Iyâ, Cong, dinah la mas kabin ta' osa pot-rèpot, jâ'. Maca shalawat saonjhu'na nyabâ 1000 kalè. Makè mata ata mattowa jârèya sah, bilâ jâ' iyâ." Dâ' coma nèka bânnè pato'an. Bâbâcaan nèka bânnè mas kabin sanyatana. Karena ghânèka neng sowarghâ sabârâng bâdâ, maka solusina bi' Allah mas kabin nèka èpakon maca salawat. Ah, ampon, kaodi'na Nabbhi Adam nèka pas tennang. Mangkana è dâlem Al-Qur'an, neng sala sèttong ayat, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha." Dhâddhi, orèng abinè nèka pajhât ma'lè napa bisa ajhâlânnaghi kaodi'ân sè tennang. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Bân Allah adhâddhiyâghi mawaddah, mawaddah nèka kesetiaan, bânnè cinta. Setia nèka di atasna cinta, karena mon setia, bâjâ napa pon lobâr sanèka. Dhâddhi, opamana rèng lakè' ghi senneng ka binèna, karena polana ghi' ngodâ kan sanèka. Berdasarkan cinta. Dhing pon bâktowa. Ghi bisa nontor, cè' rèng cinta, tapè mon kesetiaan, apapun yang terjadi, ghi tetep cinta, ini kesetiaan. Mangkana nèka sè èpakon parjuwangaghi bi' Allah kesetiaan, pas buru bilâ ollè kesetiaan, ollè ketenangan, warahmah, Allah pas aparèng rahmat, aparèng kasih sayang. Dâ' rahmat nèka sè èkabhuto sadhâjâ makhluk, termasuk hayawanat, utamana manossa. Mangkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng Allah èotos, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Anapa è dâlem ayat nèka ma' bânnè rahmat sè èpakaadâ' sareng Allah? "Wa ja'ala bainakum," dâremma, "litaskunu ilaiha." Dâ' karana sakinah nèka sè dhâddhi lantaran dâtengnga rahmat. Sakinah nèka artèna kaodi'ân tennang. Makè abâ' pon ta' patè andi'. Makè abâ' pon kadhâng nemmo, napa ghi, nemmo ta'arud perbedaan keluarga, è antarana lakè bân binè, pagghun tennang, artèna ta' sampè' dhâddhi pertengkaran. Nèka sakinah nyamana. Pas, "Wa ja'ala bainakum mawaddah," kesetiaan. Dan nèka buru rahmatta Allah nèka pas dâteng. Kaulâ noraèn molè lambâ', orèng lakè' bân orèng binè' bilâ pon lebur atokar itu pasti ta' akan tercapai. Na'udzubillah, na'udzubillah. Kadhâng rezekina sempit, kadhâng na' potona ta' dhâddhi orèng saè. Dhâddhi pertengkaran nèka sangat-sangat merugikan. Nèka sè ètuntut è dâlem Islam, sakinah, ketenangan. Apapun yang terjadi, dâ' padâ narèma. Kesetiaan. Apapun yang terjadi, tetep cinta ka sè binè', sè binè' tetep cinta ka sè lakè'. Neng è dhunnya nèka jhât ponènga nèka, ta' padâ bân è sowarghâ. Bân mon neng è sowarghâ, okoranna omorra manossa nèka omor 33. Dhâddhi mon rèng lakè' kan teng-ghântengnga omor 33. Ghulâ mangkèn sebbut 60 pon ta' patè paju, tan. Tapè jhâ' mon rèng lakè' nèka pagghun mennang, kan. Almarhum ghafarallahu wa rahmatullah alaihi, seppo Koraja ghuru adhâbu neng è bungko neng Berbingin. Bulâ sè nonto omor pon anu, 103. Kèng cè' patabenna paraban, ghulâ ta' nolak bulâ. Kacong nèka kacong wasil, manabi kasokan, ka'dinto dâri Sempolan bâdâ. Enga' sapa orèng aja? Èngghi ngodâ, ghi. Maddhâ ta' pè-napè. Cè' bulâ alhamdulillah, sehat, ya, kok. Dâri ponèka torè salèng arep dâ' ka Allah, sakinah, mawaddah, warahmah, mandhâr èparèngaghina dâ' ka kamantan sè duwâ' sè èmaksod, sèngghâ napa sè dhâddhi kaontongan ka abâ'na. Nomer sèttong, èrezekki'in auladan shalihin wa dzurriyyatan thayyibatan nafi'atan fid dunya wal akhirah. Tapè bânnè coma kamantan sè èsalamettè, kaulâ bân panjhennengngan jhughân sareng Allah èrezekki'na auladan shalihin, karana nèka penerus sè palèng menguntungkan dâ' ka bâ'-abâ'ân. Mungkin saponèka pamator, mandhâr moghâ bi' Allah èparajâ manfaata. Bân dhân kaulâ ta' bisa nyarengngè panjhennengngan sampè' cè' totoka karana neng è Pujer. Bâdâ undangan samè jhâmah pokol 7. Kèng orèng kadhâng mon ngonjhâng ghâruwa, "Oh, èngghi saè manabi dâ' ghuru jhughân ajunan kan sèttong arah, dâpa' ka pacekka dâ' tèmor." Mon la benta nyaman, sè ajhâlân tong-tabentong. Ter padâ salamet, ghi. Padâ lanjhâng omor sè barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.